โอเคนี่เป็นไลท์แพทช์ Star Rail 1.5 เนาะ The Crepuscular Zone โซนอะไรวะจะดูจากรูปโลโก้เหมือนจะเป็นแบบผีหน่อยซึ่งเราเห็นแล้วว่าน้องจิ้งจอกหัวไม่รู้ว่าจะออกเสียงว่าอะไรแต่ออกเสียงว่าหัวเขาแล้วกันนะออกเสียงยากเหลือเกินน้องหัวแล้วกันผมขอพยางค์เดียวเหมือนมีความสามารถเกี่ยวกับวิญญาณเนาะคือตัวละครเซียนโจมันจะมีพวกเทนลอร์ดคอมมิชชั่นที่สามารถดูแลเรื่องความเป็นความตายมนุษย์ได้ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการใช้วิญญาณอะไรอย่างนี้เนาะก็มี4 ดาวชื่ออะไรฮันยาหันหยาผมว่าน่าจะอ่านว่าหันหยาเพราะว่าน่าจะเป็นภาษาจีนเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนักพากย์ภาษาอังกฤษเขาน่าจะเรียกอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมมั่นใจว่าภาษาจีนมันน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะเดี๋ยวภาษาอังกฤษเนี่ยเขาน่าจะเรียกว่าฮาเนียแน่เลยแต่ผมว่าภาษาจีนน่าจะเป็นหันหยาอะไรประมาณนั้นว่าถ้าทำมันนานจังวะเอาเป็นว่าผมเกริ่นไปหมดแล้วเนาะคือน่าสงสัยที่เหมือนเนื้อเรื่องมันคู่ขนานกันไปมันจะมีฝั่งเซียนโจแต่ไม่รู้ว่าใช่โหลฟู่หรือเปล่าหรือเป็นโซนอื่นแล้วก็มีอัศวินแห่งความงามแล้วเราก็กำลังจะไปเพนาโคนี่ก็เลยงงว่าจริงๆดาวเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่วะมันจะไปทางไหนกันแน่ตอนนี้ที่งงอยู่เพราะว่ามันเอาไงกันแน่วะ อย่างที่เราเห็นเนาะว่าตอนที่เราเล่นเนื้อเรื่องของโทปัสตลาดแห่งอนาคตมันจะคู่ขนานไปกับเนื้อเรื่องของจริงนี่อุ๊ยมาแล้ววะมาเฮ้ยโปรแกรมนี้สนับสนุนโดยองค์กรอะไรนะสันติภาพแห่งดวงดาวแล้วก็นี่ MC เปิดมา อะไรวะเนี่ยกำลังกินขนมชิวๆ The finest hand-picked well-tied spring meets the chewiest brown sugar boba on the block, bursting with L-carnitine, flavor, and health. Delight, the drink of diviners. Newsflash. The IPC will soon be dispatching representatives to multiple worlds. The effort is part of a raft of new measures to encourage trade and strengthen friendship throughout the cosmos. The Genius Society's newest masterpiece, Simulated Universe World 8, is about to go live. Madam Herta has revealed that the project is about to enter the launch phase. For further details, don't forget to tune in to our program's follow-up reporting.Renowned songstress Robin has received an invitation to perform at Penacony's Charmony Festival. จะพยายามสรุปให้แล้วกันฮัลโหลฮัลโหลอะไรวะเนี่ยสตาร์เร็วนี่เขาเล่นเยอะเหลือเกินอุ้ยเดี๋ยวนะเป็นที่ไหนฝั่งเลยใช่ไหมหรือว่ามันเป็นมันคงไกล Recent days, the Xianzhou Luofu has reported an uptick in supernatural activity, with evil spirits wreaking havoc across multiple locations. The Ten Lords Commission has assured citizens that it is thoroughly investigating all incidents.This program will be bringing you the latest as the story unfolds. For more details, stay tuned for the upcoming Haunted Xianzhou special program. อย่างนี้ต้องเปิดโซนใหม่เซียนโจแล้ว Beautiful creature, bless you for choosing to dally here. Allow me to ask you, as a fellow entity of the universe, are you acquainted with the goddess of beauty นะครับ Argenti เอาวะอันนี้คือ PV จริงๆแล้วใช่ไหมขอบคุณมากรถไฟโยกขนาดนี้เลยเหรอวะ Another anomaly in this shining universe. แล้วมึงบุกขึ้นรถไฟอย่างนี้เลยเหรอวะ Since you do not understand the beauty, I will have to show you in a way that only a knight can. เหมือนจะมาเดี๋ยวนะแล้วทำไมขึ้นบนฉากสู้ในรถไฟวะมันบุกรถไฟเหรอปะเนี่ย Is eternal. Hey, we made it. ไอฉากอันนี้เป็นโซนฝั่งเซียนโจแล้ว
เฮ้ยมากับซีคือทางว่ะฝั่งนี้ดูเฮฮาดีนะเฮ้ยมอนใหม่โอเค Yo what's up You're finally here มาโซนนี้ด้วยจริงๆด้วยเป็นโซนใหม่ที่เกี่ยวกับเทนลอร์ดน่ารักคือคุณว่าเนื้อเรื่องน้องคือกลัวผีเลยแต่ด้วยความสามารถก็เลยต้องทำงานด้านนี้ที่เปล่าไม่รู้คุณมันมีเนื้อเรื่องให้แล้วตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวภาคมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะรังไหมจุดจบอ่ะทุกคนเวลามีกลมๆแล้วเป็นแฉกการกระบาดแบบตรงๆอ่ะอุ้ยขอไปกรอกโค้ดกันนะทุกคนต่อ Darkness falls across the delve as ghost fires dance. The clock strikes 12. Well, whether or not your world has a midnight hour. อะไรนะ Good morning, good afternoon, and good evening. วินันเฟินWe'll be introducing you to the Cienjo's weirdest.and most วินิเปียนะจริงๆเขาชื่อจริงพวกวินิเปียแต่ว่า I'm the galactic baseballer โอเคมันกลายเป็นเนื้อเรื่องคู่ขนานไปแล้วเว้ยตอนเนี้ย Heliobi นะฮะอันนี้โซนใหม่ has always been overflowing with yin energy. The garden itself is littered with suppression towers, stone monoliths, and ancient trees. ไม่รู้ดิมันดูรู้สึกสงบดีอะ When the sun goes สงบแบบหลอนๆนิดหน่อยแต่ว่า things get ผม a ชอบนะ whole lot creepier.The garden is layered and deceptive, and it's easy to lose your bearings. Since the Heliobi moved in, it's probably the most dangerous place. น่าจะเป็นโซนที่มีมอนสเตอร์ซะส่วนใหญ่นะ Heliobi are experts when it comes to possession. อย่าบอกนะเป็นบอส Even the most experienced Wraith Wardens and Arumaton spectral envoys can become their victims. เหมือนเป็นทหารของนี่เลยอะทหารของเทนลอร์ดใช่ไหม If all that wasn't enough, they say that Mara-stricken members of the Ten Lords Commission แสดงว่าตัว2ตัวเมื่อกี้เป็นทหารธรรมดาแล้วอันนี้เป็น Word of advice? เวอร์ชันติดมาลา Keep your wits about you. Sounds like great streaming material to me. I bet I could become the Cienjo's number one streamer in no time. อันนี้เป็นเควสส้มอีกแล้วนะ Funny you should mention. เควสส้มอีกแล้วเหมือนเป็นเนื้อเรื่องแบบยังไม่เชิงว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักอ่ะมันเป็นแบบไซส์สตอรี่ที่แบบคู่ขนานไปด้วย But now that stories are beginning to circulate, the situation has changed. ซึ่งตอนนี้เราออกมาจากตรงนั้นแล้วนะเราออกมาจากเซียนโจแล้วดังนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องตัวนี้น่าจะเล่าโดยกุยหนันเฟินกับซูชาง Everything from self-playing violins to the wailing cries of vengeful ghosts. ตัวเอกในพาร์ทตรงนี้ Cienjo fans of the supernatural, a Foxian tale of the haunted is divided into 5 chapters and starts off with a ghost hunting squad facing an unusual danger as a joiner's ghastly reverie.Once this chapter is complete, the story continues to unfold with twins, sword essence, and Foxian dream. Oh, น่าจะเป็นเรื่องแนวแบบไปล่าผี During the ghost hunting squad's fictional exploration, trailblazers can jointly manage great knife and socials. Posting threads is a great way to create discussion among Cienjo netizens and fans of the supernatural. Oh, I can't wait! We're gonna get the whole Cienjo talking.Seriously, this is once in a lifetime material. We gotta plug it for everything it's got. I'm talking daily updates, community engagement, all that good stuff. เขาใช้ชื่อเดิมมา Once you get enough momentum, the fan base grows itself. อันนี้เป็นมีเควสส้มกับเควสฟ้าคู่กันเห็นปะ Oh, you know, Miss Gwynnifin. There's always room for creative talents at the IPM. อันนี้เป็นอีเวนต์ซ้อนอยู่กับเนื้อเรื่องสีส้มด้วย I've introduced a lot of big names in the company.The Albert stamp of approval goes a long way. เป็นอีเวนต์ซ้อนอยู่กับเนื้อเรื่องหลักครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าต้องเปิดคู่กันได้หลายคนด้วยหลายคนอยู่นะของกุยหนันเฟินป่ะถ้าใช่จะดีมากเลยเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีใช้ Increasing your account's popularity level allows you to unlock more stories and events. Trailblazers can obtain the event like cone, hey, over here.
แสดงว่าเป็นของหัว Let's give it up for Guinaifan's generosity. Woo! ใช่แน่ๆเลย Still, I'd spend some time getting to know your assignee. เป็นยูนิฟอร์มของเทนลอร์ดนะผมจำหมวกได้เว้ยมันจะมี NPC ที่เป็นเด็กตัวหนึ่งอยู่ที่trainee, huh? Alchemy Commission อ่ะ As long as they're จะมีเด็ก confident in อยู่ their คนหนึ่งที่ยืน abilities. อยู่แล้วก็ใส่หมวกแบบนี้เลยแล้วบอกว่าเป็นคนจะมาจากเทนลอร์ดอันนี้แนะนำตัวละครแล้วเนาะเหมือนห่างน้องโดนสิงอยู่วะใช่ไหมเหมือนแบบมีผีสิงอยู่ด้วยอ่ะแล้วเหมือนแบบน้องไม่ได้อยากทำเหมือนเมื่อกี้เหมือนโดนหางดันไปนี่ไงโดนสิงเห็นป่ะเมื่อกี้ยืนตรงนิ่งตัวตรงเลยอ่ะแล้วก็มีเหมือนวิญญาณจิ้งจอกสิงอยู่ Wait, is her tail on fire? Those are the spookiest looking flames I've ever seen. อันนี้มียันเห็นไหมว่ามียันแปะอยู่เว้ยเหมือนกับว่าเอาไไว้สะกดวิญญาณที่อยู่ในหาง Nothing. สัตว์หางว่ะทุกคน Beginning to doubt her credentials? How did this little girl become a judge in the first place? Good question. ดูดิคือน้องแบบน้องกลัวเป็นคนที่กลัวแต่ว่ามีพลังอยู่อะ super handy for the Ten Lords Commission. They couldn't believe their luck. Sounds qualified. Of course. Talent comes in all shapes and sizes. The key is to bring the best out of everyone. Still, to her, Huo Huo's unique skill set isn't exactly a blessing. People say she has the worst luck on the CN show. Always running into ghosts, tripping over thin air. You know the deal. Well, if I spent my life running into ghosts, I'd probably fall over a lot too. I remember one of my Guilins had the same problem. ช่อง Official เขามีนี่นะเว้ย One of my sponsors sells this amazing remedy that can... And we're getting sidetracked. ก๊อปตรงนี้ได้เลยสบายๆนะฮะ I only told you half the story. Bad luck, evil attraction, call it what you like. It all started from a single unfortunate event. Oh? When Huo Huo was a little younger, her tail was possessed by a monstrous long-life species. Any guesses? Yep, it was a heliobus. That very same day, the Ten Lords Commission decided to seal the monster in its hiding place and took Huo Huo under their wing. I get it. So Huo Huo is kind of like a Ten Lords guinea pig. I think Herda had a similar fate planned for me. เหมือนมันโดนนี่แหละอย่างที่เท่าที่เขาเล่านะก็คือเทนลอร์ดอ่ะเขากักขังวิญญาณเอาไว้เว้ยโดยที่หัวเนี่ยเหมือนเป็นเมื่อกี้MC มันแซวไว้ว่าหัวเป็นแบบเป็นหนูทดลองอ่ะBut she's just a baby. How could a scared little Foxian girl ever take on the responsibilities of the Ten Lords? ตั้งแต่เด็กเลยเว้ยโดนฝังโดนเหมือนเอางี้เหมือนนารูโตะเลยเว้ยนึกว่าเป็นนารูโตะเลยเว้ยก้าวหางอยู่ในตัวอะไรประมาณนั้นนะเป็นฟีลลิ่งประมาณนั้นนะ You're all weak, y'all. If that actually worked, I'd have joined the Stellaron Hunters already. Practicality aside, Huo Huo's willingness to confront her shortcomings is a true sign of professionalism. Not to mention, having spent more than a few years in the company of a heliobus, she's had to develop her own tricks for banishing evil. Huo Huo's basic attack, Banner Stormcaller, can deal wind damage to a single target. Kind of looks like her tail is the one making the decisions. When using her skill, Talisman Protection, Huo Huo briefly brandishes her banner, restoring HP to a single ally and adjacent teammates. Are you sure she's not trying to surrender? Huo Huo's ultimate tail spiritual domination can regenerate allies' energy and increase their attack. Whoa! So that's what a heliobus looks like. No wonder it took the Ten Lords Commission to seal it away. When under the influence of her tail, Huo Huo has a few special talents. After using her skill, she receives sacrifice life. Sacrifice life can grant allies a set amount of HP restoration at the beginning of their respective turns or when they use their ultimate. Nice! Not bad for a trainee, huh? This ghost hunting squad's gonna kick butt. That's not all. Huo Huo's technique, fiend impeachment of evil, sends her enemies into a horror-struck state and scatters them in all directions. When attacking a horror-struck enemy, it's a chance of reducing their attack. Scaring away your enemies.
แอทแทกลดลง 25% เมื่อกี้โคตรเยอะเลยนะ Still not getting โคตรเยอะเลยนะ Hey, easy on the อุ้ย training. น่ากดมากเลยอะ Of course, when you're dealing with Helioba, the more judges, the better. ตู้หน้า That's มี why the 10 lords เรือนเมย์ appointed รอ a อยู่ด้วย seasoned ชิเป่งละ veteran to bring up the rear. ยังไงดีวะ I'm เนี่ย talking about none other than คือผมไม่อยากได้ตัวฮิว Hanya. เก่งๆอีกสักตัวเว้ยอุ้ยหันหยาไม่รู้เขาจะอ่านว่าอะไรเดี๋ยวรอดูดีกว่ายังไม่ได้ยินเสียงเขาพูดเลย Hanya is a netherworld judge of the Hanya. 10 Lords Commission. ฮันย่า She's นะ a เขาออก physical เสียงภาษา type ภาคนักภาคอังกฤษ following the path of harmony. นั้นผมว่าจีนน่าจะหันหยาน่ะ น่าให้เดา I นะ saw her on the Return to Darkness light cone. Correctamundo. Rumor has it, she's one of 2 sisters dedicated to the work of the 10 Lords. She's responsible for predicting karmic offenses and recording corresponding ก็ judgments. คือผมพอจะ Or เดา to เนื้ be อเรื่อง more คร่าวๆได้ว่า precise, สเวยยี่ Hanya ไอ้น้อง reads ที่ the เป็น karmic จักรกล sins น่ะ of criminals คนนั้นน่ะ and uses เขา her oracle brush to เป็นพี่น้อง record กับคน their นี้เว้ย punishments. คนนั้นน่าจะเป็นพี่แต่คนนี้เขาน่าจะเป็นน้องโดยที่คนพี่น่าจะให้เดาว่าน่าจะตายไปแล้วแต่ว่าน่าจะโดนสร้างร่างจากคนขึ้นมาเป็นไซบอร์กอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ไว้ในร่างอันนี้ผมเดาเล่นๆนะเดี๋ยวเนื้อเรื่องว่าไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไปดูอีกที Cool. Soundsไม่ได้ like ฟั our งเลยว่า ghost โทษที hunting เมื่อกี้ squad just found its guiding light. No พูดถึง offense, มาลาส Huo ตรักอะไรไม่ Huo, รู้ว่า but เมื่อกี้ those sound like credentials. เดี๋ยวมีถ้ามีซับไทยเดี๋ยวผมไปดูอีกรอบนึงดีกว่าแล้วก็มานั่งคอมเมนต์กันอีกรอบอันนี้ขอดูรีแอคชั่นผมไปก่อนแล้วกันนะ During her basic attack, basic Hanya attack. uses her oracle brush to assault the enemy, dealing physical damage to a single target. She really lives by the pen is mightier than the sword, huh? มอนใหม่แม่งเดี๋ยวนะไอตัวตรงกลางเมื่อกี้เหมือนเป็นจักรกลเนี่ย addition to dealing แพ้ physical กาย damage to ภา a พกับไฟ single ฟ้า target, Hanya's skills, skill. samsara a lot, can inflict them with a burdened state. Ooh, is that Hanya's way of marking enemies prior to sentencing? Pretty much. มาร์กแล้วไงอ่ะไม่ Allies แน่ใจ inflict increased damage on enemies marked with burden. And if that อันนี้มาร์ก wasn't ไว้ enough, ปั๊บแล้วไงอ่ะ after an ally launches a set amount of attacks on an มีโซ่ enemy พัน marked อ with ยู่แล้วก็ burden, โบ๊ะ they recover a skill point. When the May going not gets tough, Hanya's got your buff. Hanya's ultimate, 10 Anti Lords ครับ Decree, all shall obey, can increase 10 speed Lord and attack Decree for a single ally. All shall When obey Hanya uses her โอ้โห technique ชื่อ during exploration, ชื่ออันติ she คือแบบ immediately launches an attack and inflicts เขาเรียกว่าอะไร burden อ่ะ on a random enemy. เทนลอร์ด When ดี the ครี enemy อ่ะ won't คือ budge, เป็น call in the คำสั่งของ judge. เทนลอร์ดให้ All that aside, All shall obey in version นะฮะ 1.5, the new คือผมรู้ภาษาไทยนะแต่ shape of นึก perdition คำ will ไม่ออก appear within the fixture garden map on the Cienjo ฟัง Lava รู้เรื่อง Field. นะแต่แปลไม่ออก Complete the challenge โอ้ to นี่บอสเหรอ obtain เนี่ย new physical ascension material. เป็นบอสที่ไซส์ Within the ไซส์ same เท่าม map นุษย์นะ will โอ้ใน also อาร์ be ติแฟกต์ใหม่ welcoming Cavern of ไม่ใช่ Corrosion, Lilith Path โทษ of Darkness. Complete the อันนี้เป็น challenge เซ to ตอะไร obtain ไม่รู้ two ไม่บอก brand เลย new นะ Cavern relics. Prisoner in deep Path of confinement Darkness and Grand สองดำ Duke incinerated to เหมือนเป็นไฟ ashes. อันหนึงแล้วก็เป็นอีกอันหนึงก็ไม่รู้เนาะ Well, that just about brings us to the final โอเค sections of our พาร์ทของ Haunted Cienjo พาร์ทเซียน special โจน่าจะหมด program. ละ Huh? Already? This program isn't nearly haunted enough for my แป๊บนึง liking. นะกี่นา Where ที are all แล้ the ว ghost stories? ตอนนี้ประมาณ 20 นาที Beautiful Foxian spirits knocking on your door at ทีนี้ midnight. ยังไม่เล่าถึง That kind of ไอ้ thing. อาร์เจนติเลย I think you're thinking of a different program. Moving swiftly on to some exciting updates. Thanks again for watching, y'all, and Did I? don't go anywhere. We'll be right back after the following commercials. โอเคพักเบรกนะครับ Hey, you there! Sick and tired of the daily grind? Had enough of What's running on? errands? Do you long for rapturous applause and cheering อีเมลนั่น voices? นะ H How about increased self-confidence and a sense of pride? JL We have an opportunity for you. เดี๋ยวนะโฆษ The ณา Boulder Town Martial Exhibition Boulder is now Event open for อ๋อ registration. Put yourself โอ้นี่ to คือ the เขา test พัก by เบรก challenging the best. พัก This เบรกด้วย event อี will เวน once ต์ again be ซ้อน hosted ทีนึ by งเหรอ Sky Business Alliance. มันเหมือนจะเป็นอีเวนต์เก่านะแต่มันเป็นอีเวนต์ใหม่วะ Made for the ใช่ champions. เป็นอีเวนต์ใหม่เพ In ราะว่า order to bring our audience มีตัวละ a ครให้ brand ลอง new เป็น experience, เมื่อกี้ this เป็น event will จิง be ริ้ว adopting a simultaneous exhibition format. Use your fists to prove your ว้าว worth. Enter I am the ultimate fighter to
คือเขาประหยัดเวลาจัดๆเลยว่าตอนเนี้ยเพราะว่าเขารู้ไงเขารู้ตัวว่าโปรแกรมตอนนี้มันซ้อนอยู่กับเกนชินเว้ยแล้วนึงนะพอผมกดพอสแล้วนึงผมแวะไปดูเกนชินหน่อยExpectation for anyone able to restore เกน her ชินยังไม่ตั้ photographs ง to ไลน์ the นะ way แต่ว่า she remembers เขาจะไลน์ในทวิช The images in question ตอนนี้ยัง were ไม่มา inexplicably damaged. I lost all kinds of cool pictures. นี่อะไร Beautiful อีเวนต์เหมือนกัน scenery, strange encounters, โอเค you ก็ name คือ it. เป็นรูป There's ว่า a เฮ้ย big นี่รูป reward for เป็นเงา anyone that can help me น่า restore รัก the อะอันนี้ images. อีเวนต์น่ารัก Actions speak louder than words. Miss March's memories are in your อัน hands. นี้น่ารัก Madam Herta of the Genius เปิด Society เวอร์แปด is นะครับ about to launch unlimited beta testing for the newly developed เอาล่ะ simulated universe จักรวาล world. ประดับอันใหม่แน่เลย Participants will have their อัน costs นั้นไง covered มีอันใหม่ and 2 อันครับ progress saved แล้วก็มี for future คือมี iterations. รีดิกใน In ฟิล order to เป็น Dungeon participate in of this Corruption offline 2 อัน แล้วก็ confidential เป็น beta test, please head จักร to วาล the ประดับอี most ก 2 อัน mysterious อ place ยู่ in ใน the Simulated universe. Universe Herta's office. Wow. Test participants will be คือ rewarded อัปเด with ต a เยอะเหมือนกัน brand นะจ new ริงๆแล้วรอบเนี้ย Patagonia land of the ต้องบอก dreams ว่า and อัปเดต permit frontline Glamoth เยอะพอส Blader มควร ornaments. What are you waiting for? โอ๊ย Get testing. เดี๋ยวนะมีซิม Good ชิลเข้ามาใน news. ซิม The แล้วอ่ะ Planer Fisher and Garden of Plenty events are อั about น to นี้ begin. It's the version อันนี้ก็เป็น you อีเวน know ต์ and love. Let the computer do the hard work for Planer 3 minutes Fisher and and get Garden your of hands on Plenty double event rewards together. อีเวนต์วิดดับเบิล with ก็คือ Argenti. เบิ้ล One เบิ้ล must อาร์ติแฟกต์ explore เบิ้ล the รีดิ essence กับ of เบิ้ล beauty to appreciate the depth เบิ้ลที่ of ของฟาร์ม chivalry. อะไรเอาสรุปง่ายๆพวก Yes, เบิ้ล it ของ is I, เอาวะ your มาแล้วเว้ย beloved avian servant. อันนี้พูดถึงอาร์เจนติแล้วแน่นอน Welcome to ครับ Interastral Peace Media's คาบกุหลาบขึ้นมาแล้ว special program, Legend of Cosmic Beauty. In today's program, we will be introducing อะไร a วะเนี่ย new friend of the universe. Yo, how's my favorite audience doing? Great to see you. We've hardly been gone, and Albert here's already had another wardrobe change. แล้วกุยไหนเปิลก็ไปแบบ Perhaps you ไม่ didn't จาก get ลา the หรือ memo. เขาลาแล้วว่าผมไม่ We're ทัน about ฟัง to be แน่เลย discussing a night of impeccable elegance. It's time to get fancy. So, without further ado, allow me to introduce a member of the Knights of Beauty. Knights of Beauty นะครับอัศวินแห่งความงามอาร์เจนติเขามาขึ้นบนรถไฟเราทำไมวะเหมือนเขาหลงมาหรือเขาจงใจมาวะหรือเขาโจมตีเราวะแล้วทำไมต้องสู้กับแมลงโชว์หรือไงอันนี้อันติแน่เลยซีนอันติครับปับโบน่าจะเป็น DPS Argenti is a physical type character following the path of เป็นปัญ erudition. ญา As a devoted admirer of a Physical drill of ปัญ the ญา beauty, นะครับ Argenti spends his life roaming the universe and extolling their name. ผมคงไม่กด So the simulated universe occurrences ถ้าพูดถึง Curio, Robe of the Beauty, Physical ผมก็มี and Knights of Beauty ค to ลา the ร่ากับ rescue. ซู They're ชางแล้ว obviously อะ related to the ผม Knights, ไม่ right? กดหรอก Running into the Knights of Beauty ต้อง while ประหยัด testing เพชร the นะครับ simulated ตรงนี้ universe is always a blessing. Such is the code of conduct ที่ผมสง that สัยคือ Argenti lives by. อี In ออน the แห่งความ simulated งามเนี่ย universe, not every helping hand is benevolent, but ตาย those ไปหรือ provided ยัง by the Knights are beyond เหมือนจะ question. ตายไปแล้วว่าอี May the เรดา names of Argenti and the เอ beauty ออนแห่ง be ความงาม blessed for all เท eternity. พดาราแห่งความ Speaking งาม of which, Albert, คุณ what was ว่า that ตายไป Planer แล้ว Fisher นะ and Garden of Plenty ไม่แน่ commercial ใจ all ไม่แน่ about? ใจ Well, Argenti fleeting and it's fragrance complete can hamada. deal physical damage to a single target. His skill, ตีตัวเดียว just as hereby blooms, อันนี้ can สกิล deal physical ตี damage หมด to ตีหมู่ all enemies. Nice! Man, I wish I looked that ก็ elegant in สมเป็นปัญ combat. ญาครับ Argenti's ultimate is pretty Anti. unique, triggering different effects depending on the amount of energy consumed. Such is the manifold beauty of a driller. เหมือนมี When พูดถึง consuming a energy small อะไร amount ด้วย of วะ energy, ไม่แน่ใจ Argenti's ultimate, for in this garden supreme beauty bestows, can deal And damage. choose how much energy to release? That's not Oh. all. Argenti's talent, เลือกได้ว่า sublime อยากจะจ่าย object, พลังงาน can ออกไป allow เท่าไหร่เว้ย Argenti to ตามความแร regenerate ง additional energy and ยิ่งมีพลัง obtain งาน a เยอะ stack ยิ่ง of ใช้ self-cultivation. ยิ่งตีแรง Self-cultivation can increase Argenti's crit. Day's enemies are unable to launch โอ้ attacks. ทำสตัน Attacking a เหมือน day's ปล่อย enemy แส to งอ enter อกมาครับ combat ปล่อย not แสง only ออกมารอบ deals ตัว damage to all enemies, เป็น but flash นั่นเอง also regenerates Argenti's ค energy. ล้ายๆของแซมโปนะแต่แซมโปมัน Argenti โยนระเบิด is ง่า kind of ย handsome.
That's โอ้ true. มีเนื้อ The โอเค Argenti fans are in for เข้ามา a ในฐา fatal นะ surprise in เควส version ในเรื่องตัวละคร 1.5. วะ Finally! First off, เมื่อกี้ผมอ่าน during the first เควส phase ตัวละ of ครเว้ย version มันพูดถึง 1.5 การทำความสะอาด and ครั้งใหญ่ของรถเหมือน Big Cleaning Day Big Cleaning Day รถไฟ Trailblazers อะ can obtain the limited 5-star character แล้วอันเจนติ Huo ก็โผล่มาผมอ่านไม่ทัน แต่ว่าประมาณนั้น Huo. During the second phase of version 1.5, we'll be welcoming second two phase character เป็น event warps ชิบ in หายแล้วผมอยากได้ Thorns ฮั of นยา Scented ว่ะ Crown. Trailblazers can obtain the limited มีลิงก์ด้ 5-star วยอะ character โอ้ my Argenti. god Our knight in shining armor! ไม่นะ Meanwhile, in Contract Zero, the อ้าว familiar มาอุ๊ย face of Silver Wolf will หรือ be ผมจะ joining กด the Silver war. Wolf ดีวะ Not to คือ mention the เอา 4-star ดาว character เอา Hanya, Silver who Wolf will be เข้าสักที appearing อะไร in เงี้ย both the aforementioned ไม่รู้ว่า second เดี๋ยว phase หน้างาน character ค่อยว่ากัน event อีกที Ah, แต่ a ผมอยาก long ได้ time no ฮันยา see, Silverwolf. ฮันยา I wonder if her game แล้ว accounts ที่เหลือน่าจะเป็นไลท์โคนแล้วครับ You want to 3 ask ตู้ her the next time you see her? You first. Now, it's time to take a look at version 1.5's light cones. In the first phase of version 1.5, the drop rate for the 5-star คือ light น้องมา cone, แบบ Night of ทีมแบบ Fright, will be ทีมกลัวทีมตัวเอง While in the second phase of version 1.5, the 5-star light มือใคร cone, วะ an เทพแห่งความ instance งามเหรอ before gaze, will enter the มือ light ที่อยู่ตรง cone หน้า event เขาอะ warp. At the same time, the drop rate for the อันนี้น่า 5-star น่า light กดว่ะ cone, incessant ไลท์โคน rain, ซิลเวอร์วูฟ will น่าก be ดมากเลยนะ boosted. All aboard! จริงๆไลท์โคนซิลเวอร์วูฟมีคน The ใช้ได้ train เย is อะนะ about to make the อัน jump. นี้ And here's some other cool อัปเดต stuff. Starting from อัปเดตตัวเกมเนอะเกี่ยวกับ 1.5 within the team selection and character ascension การเลือก screens, ตัวละคร every การ character จัด will ทีม have เหรอ brand new voice This is a lines. different kind of arena. โอ้เวลาเลือกตัวละครเราจะมีเสียงพูด Good or bad? แล้วเวลา Is อัพ that Huo Huo's ascension เวลาอัพตัวละคร line? โอเค So cute! Wait. แล้วก็มี If ตอน a อัพเล character's เวลด้วย already เนาะ fully ascended, can we ก็คือเห still มือน hear เพิ่ม that เสียง line? ภาคตัว We ละคร got เข้า you ไปครับ covered. All ในตอน audio เปลี่ยนตัวละคร lines get ตอนอัพเล saved เว in ล the อะไรอย่างเงี้ย index. You can listen back at any time. Here's something else. In version 1.5, we'll also be seeing a guest book feature update. Guest If book Trailblazers are update ever คืออะไรวะ curious to check which friends อ๋อ have visited เป็น the ตัวละคร Express, ที่ขึ้นมาบน the guest รถ book ไฟ has เว้ย a แล้วก็จะ record มี and บอกว่า message from บท each สนทนา visitor. มีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ Such a neat idea. Additionally, the Forgotten Hall will also be receiving updates in 1.5. First up, in Forgotten Forgotten Hall. Hall Combat, Trailblazers can now choose to re-challenge. กดรี It's กด like รี this. ได้นะครับ If things aren't going too smooth when challenging a certain stage, Trailblazers can choose to คือ return to the Forgotten Hall map ปกติอะ and ถ้าเรา restart เล่น the แล้ว challenge. When มันแพ้ re-challenging, มันจะโดนเด้งออกเลย previously เว้ย used แต่ถ้าเรารู้ technique ตัวว่า points กำลัง are จะแพ้ replaced. เราสามารถ A รี chance ก to ดรีได้เลย replan your maze technique โอ strategy, เค perhaps. จะได้ไม่ต้องเลือกตัวใหม่เว้ยปกติมัน And ต้อ I งเลือก almost ตัวใหม่ forgot to mention, อันนี้ดีอันนี้ stopping ดี and restarting a challenge in the second half of ป a รับ stage ปรับเร็วมากเลยนะ doesn't คื mean อ you have to redo the first สตาร์ half. เรลเนี่ยอัปเดต That is a คุณภาพ relief. ชีวิตไว And มากเลย when เว้ย entering the Forgotten Hall, your combat lineup for each stage is now remembered. Regardless of whether you met with victory ห้อง or ที่เรา defeat, เคยเล่น your ไปแล้ว previous lineup will be ใช้ตัวละ waiting ค for รอะไร you มันจะ on the เซฟไว้ครับ preparation screen. No need for manual เคยเข้าไป selection. แล้วใช้ Now ทีมไหน that's มันจะ my เซฟไว้ kind of update. จะได้ Can't wait for ไม่ต้อง Trailblazers เสี to ย give เว it ลามาก all ด a spin. เลือกตัว The ละครใหม่ Forgotten อะไรอย่าง Hall งี้ is an important system แล้ว within ก็ the เราจะได้ game. Updates will continue to be ไม่ต้อง rolled จำเลยว่า out, เฮ้ย so stay เราเล่นอะไรไป tuned วะ for future versions. เผื่อจะทับแก้ดาวให้ดี Looks ขึ้นอะไร like เงี้ it's ย time for our final redemption code. See you Okay. on the other side, Trailblazers. โค้ดสุดท้าย The check-in event. แจกอีกแล้ว Heck yeah! มัน Gotta love a check-in event. ตลอดไป And that's not the แจก only ตลอด thing ไป to love in version 1.5. ไม่เคยไม่แจกแล้วแหละเดี๋ยวถ้า Anything ไม่ in แจกมัน today's จะรู้ IPM สึกแปลกๆแล้วนะ programs ตอนเนี้ย tickle your fancy, guys? You had me at Ghost Hunting Squad. มันแจกติดกันมา5 ตั้งแต่ Ready เปิ for ด a เกมอะนะ spooky stream. มันจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ Sign เหรอ me up! As for me, it was all about those ก็ดี unique นะ characters. ก็ดี Huo Huo's tale backstory, Hanya's 10 lords อ๋อ expertise, ตอนนี้ส and รุปก็คือ Argenti's จะมีอีเวน mysterious ต์ search for the เนื้อเรื่อง beauty. หลักจะเป็นฝั่ง Can't เซียน wait โจ to โหล see them in คู่ person. ฝั่ง Couldn't have เท put ลอ it ดคอมมิช better ชั่น myself. เราก็จะได้เจอหัว And with กับ that, Trailblazers, Hanya I bid แล้วก็ you a peaceful เนื้อเรื่องของ onward อาร์เจนติจะเป็น Thank you for เนื้อเรื่อง supporting the สีม่วง IPM. เนาะเควสม่วงก็ See you คือ in the เป็นเคว next ส one. บุกเบิกไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ Trailblaze you เควสตัวละคร later. เนาะอ่ะจบแล้วไลน์นะครับอ่ะเท่านี้ก่อน